Tuihsun kan ṭhumawknak ding Pathian thu siarnak ka run nei ding. Johan bung 15, Johan bung 15, cang 4, cang 5 kha ka run siar ding ih, tuihsun ih kan ruahkhawm ding ahcun cang 1 ihsin cang 17 karlak a tlangpi thu in a si ding ih, cang thei tawk in run bil ka tum ding ih, mipi lam a ngaitu khal in uluk takin nan rak ngai ding ih, kei hi voi hnih khat le ka ṭong hi rang zet ṭheu ih, ṭha nawn ih ngai lo le khon kha theihhliah a har zet ṭheu ih, curuangah thinlung Pathian lamah hoih tahratin tuihsun ah caan tawite kan hmanmi sungah Pathian thu thazaang la dingah ka lo sawm. Ka run siar ding, Johan bung 15, cang 4 le cang 5 ka run siar ding. Keimah ah um uhla, kei khal nanmah ah ka um ding. Hngeṭek cu sabit hri parih a um lo ahcun amah tein rah a rah thei lo bangin, keimah ih nan um lo ahcun nannih khal rah nan rah thei lo ding. Kei cu sabit hri ka si, nannih cu a hnge nan si. Zokhal keimah ah a um ih amah ih ka umcilhmi pa cun rah tampi a suah, ziangahtile keimah loin zianghman nan tuah thei lo. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Hi Baibal bung cang hi kan theih lar zetmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in a dungthluntu 11 pawl hnenah sabit hri le a hngeṭek pehzom awknak a thupit zia, amah le a minung pawl ih pehzom awknak thu in a zirhmi a si. Tuihsun ah hitin thuhmaihruai von thok ka duh ih, rah timi thawi pehpar aw in ka thinlung ah ka von pol, ka von pol ih, rah ka hmuhmi le ka theihmi pakhatkhat in ka nunnak ah lungawinak maw, memory pakhatkhat in tantami a um maw ti kha ka von dap ih, kan khua Phunte ah hin thlaici le thingthei ti vek hi cing kan tam tuk lem lo. Ka ute hi pakhat an um ih, kan khua ah ka von cin ban cin ah anmah deuh lawng hi si hmang e, hleice in serthlum kung cing le phuntu. Ka mang ringring, kan nauhak lai a si, voikhat cu a hmin lawh a seu len lak a cut tikah in sawm ih, kan vong pok ih, anih serthlum hmuan kan vong thleng cu serthlum a kung a tum taktak si, rah khal kha an ṭha ih, rak hmin kur a kung ih a dolh a zik lo khop ih, hiti kung liai liai pawl kan von hmuh cu kan hni khemkhem, kan khek khemkhem ih, kanmah lawng si loin ka von zoh ih ka ute a neitute, a neitu bik a lungawi zia cu kan von lo ih kan von ei ih a thawt le thawt tuk. Kanmah khal kan diriam ih ka von zoh ih kannih hnak ih diriam sinsintu cu a neitu ka u kha, a hmuan neitute kannih hnak khal in an di a riam sin. Tuihsun ni ah hin ka ruat ih cumi cu Pathian fale kan nunnak ah hin Pathian in duhmi tamtak a nei, cumi lakah hin in duhsakmi cu rahsuah nun kanmah ah um ding hi si. Curuangah tuizing caan ah hin rahsuah a ṭulnak lo le a thupitnak kan zohkhawm ding ih, cule rahsuah theinak ding ih thenfainak kan zoh sal ding ih, cumi thluh hnu ah rahsuah thei dingin ziang si a ṭulmi timi le cui rahsuah thei dingih a ṭulmi vekin kan nung a si le ziangin a thlun timi tuizing caan ah kan zohkhawm ding si. Baibal sung kan zoh tikah Pathian hin a mi le fa pawl thawi pehzom awknak thu hi tahṭhimnak thil tampi a hmang ih, a cang le hiti in Baibal ah pa le fa dinhmun in tahṭhim awknak kan hmu. Cuihsin siangpahrang le a minung pawl an pehzom awknak kha Pathian in a mi pawl thawi kan pehzom awknak ih a tahṭhim caan khal a um. Cun sersiamtu le sersiammi pehtlai awknak, cun tuukhal le tuu an pehzom awknak, cun inn saktu le sakmi inn an pehtlai awknak, cule sal neitu kan ti ding, boss, pu, master le sal ih pehtlai awknak, cuihsin mo neitu le mo tiin a phunphun in Baibal sungah hin Pathian in in pehtlaihnak, in duhdawtnak, kanmah thawi in pumkhat kan si theinak, kan theih feng theinak dingah hin thil tampi a hmang ih, tuizing caan ah cun kan run tarlan zo bang khan sabit hri le a ṭek pehzom awknak hmangin kan Bawipa in amah rori in rah an suah theinak dingah dungthluntu pawl hnenah a caan neta ih a simmi hmangin kan zohkhawm ding a si. Asilen thusuhnak vekin rahsuah kan ti tikah rahsuah nun kan von ti ke, ziangti vek a si pei, tampi in sim dan a um ding. Rahsuah nun kan ti tikah hiti zawng tla in kan rel thei ding. Pathian lungawiter nun. Mi pakhat a rahsuak tikah cumi in Pathian a lungawiter. Cuih si in nun lian tla kan ti ding khat lamah harsatnak ziang a vek karlak khalah rahsuak nun a si ruangah a nun a lian ih nun ropi, nun zohṭhim tlak, nun cawn tlak kan timi pawl tla si ding ih a feng theinak bik ahcun rahsuak nun cu kan Bawipa Jesuh Khrih ih nun vek nun kha si. Cuih sin nun duhdim ti khal kan ti thei ke. Culen thlarau ih a luahkhatmi, lole thlarau ih ukmi nun ti tla in kan sim thei ding. Ruangah tuizing caan ah hin piantharnak vanram ticket lawng kan ti ke. Jesuh Khrih ta ka si ti lawng dinhmun si nawn loin, cui Jesuh Khrih a neitu nunnak ih a pehzul ih thil um dingmi kha Pathian in amah thawi kan pehzom awk le vete in beiseimi pawl kha tuizing ah kan zohkhawm ding si. Asilen, ziang ruangah rahsuah nun a thupi, ziang ruangah rahsuah nun kan neih a ṭul timi pakhatnak kan zoh ding. A pakhatnak ahcun Pathian in in kawh tikah kan zate hin a dungthluntu pawl siseh, leilung tlun ih a dam lai ih keh le vor ih a hruai reromi pawl siseh, vanram ah khati ih, vanram ticket pek men ih an thih tikih a hnen ih hruai ding men kha a tumtahmi si lo. Pathian in dungthluntu le a minung kan zate in rahsuak dingah in ko, in hril timi kha tum takin kan thinlung ah a pakhatnak kan theih ding ka duh. Curuangah na rahsuak lo, ka rahsuak lo asilen, sual tumpi thil dang kan va tuah lo a si hmanah Pathian ih in duhsakmi nun kha kan nunnak ah a kim lo tinak a si. Ṭongkam dangin kan rel asilen, zumtu ka si ti cing sin kan rahsuak lo asilen, sual tumpi kan rak tuah a si. Tuisun ni ah mi hrekkhat cu ka thih tikih Pathian hnen ka thlen tak ah a ṭha ko ti, ṭha huah hi tla kan um men ding a rak si lo si. Ka nunnak ah ka zavawi, Pathian in beisei vekin ka rahsuak lo a si ahcun, e khai, ka rak tlu, dung ka rak sip a si lo len, Pathian ih duhmi nun ka rak thleng ban ual lo ti hi ka nunnak ah fiangten ka hmu. Curuangah Baibal kan von zoh ding. Johan bung 8 cang 16nak ah, nannih in in hril lo, keimah in ka lo hril. Ka ti sual pang maw? Johan bung 15 cang 16nak, bung 8 si lo aw. Johan bung 15 cang 16nak ah kan ṭhumawknak ding hinah a hnuai lamah, nannih in in hril lo, keimah in ka lo hril hai ih kumkhua ih a hmunmi rah nan va rah theinak dingah ka lo fial a si. Ruangah tuisun ni ah zumtu pakhat ka si le vete, na si le vete hin Pathian in a lo duhsakmi kha vanram ticket tiang men lawng a si lo. Rahsuah nun na neih tengtengnak dingah a lo hril, in hril ti hi a pakhatnak ah rahsuah a thupitnak ah von sim ka duh. Mark bung 11 cang 12 in 20, cang 12 ihsin 14 tiang kan von zoh a si len, kan Bawipa Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl khual an tlawng ih voikhat cu kan Bawipa a rilrawng tuk ti kha kan thei. Cu ihsin zin ihsin a va pial ih zin kap ih theikung nim ciai ciai kha a hnah ṭha ngaingai kha a hmu ih a va pan ih a rah tla a um pang ah a ti. Asinain a rak rah lo tikah kan Bawipa Jesuh Khrih in a camsiatnak thu kan hmu a si. Ruah kan nunnak ah hin Pathian hin beiseinak thawn in thlir ih in hman duh caan ah, in hman thei caan ih hman ding hin kanmah ah Pathian in beiseimi a nei ti kha kan theih ringring ding sim ka duh. Efesa bung 2 cang 10nak khalah, ziangahtile kannih cu amai kutsuak ruangah rundamnak ah Pathian ih kutsuak kan si, tluksiatnak ah Pathian lungawiter thei lo kan si nain Jesuh Khrih kan zumnak in a thar in sersiammi kan si ih cutawkah hnaṭuan ṭha ṭuan ding a ti. Rah ṭha rah suak ih hnaṭuan ṭha ṭuan dingin Mizo Baibal ahcun thil ṭha tuah dingin Khrih ah sersiam nan si a ti. Ruangah Pathian in rundamnak san kha rah ṭha rah suak dingin Pathian lungawi zawng thil ṭha tuah dingin kawh kan si, sersiam run kan si. Hitiin ka van siar peh lawlaw pei. Hnaṭuan ṭha ṭuan dingin Khrih Jesuh ah in sersiammi kan si. Cucu kan thlun dingah Pathian in a hlan khan in a rak timtuah ciami a si. Curuangah kan pianthar hlan ihsin, Pathian kan zum hlan ihsin, rundamnak Pathian in tuahsak ih a minung ih kan can tik ih a tumtahmi cu rah ṭha rah suak thei ding ih thil ṭha tuah ding kha a rak tumtahmi a si. Ruangah tuisun ni ah hin pastor ka si lo pi kei cu, a khan full time in hna lengah ka ṭuan sisi. A Pathian thu ka ruat man lo, a ka thih tik ih Pathian hnen ka thlen tak ah a tawk kan ti thei hrimhrim lo. Kan zate hin Jesuh Khrih ah sersiam thar a simi zate hin thil ṭha tuah ih rah ṭha rah suak dingah Pathian in tumtah thluhmi kan si. Kolosa bung 1 cang 10 khalah ziangkim ah Bawipa ih lungawi zawng cosan tlak ih nungin hnaṭuan ṭha kipah rah nan suah ih Pathian theihnak ah ṭhang vivo in a ti. Pathian theihnak ah ṭhang vivo in hnaṭuan ṭha kipah rah suah vivo ding kha Kolosa khalah kan zoh a si len Pathian ih in duhsakmi si. A pahnihnak ah a thupitnak hitin von sim peh ka duh ih, Johan bung 15 cang 8nak ah hleice in himi kan Bawipa in a dungthluntu 11 pawl hnen ih a sim tikah rah suah ih ziang si a poimawh a thupitnak bik kan ti si le rah kan suahnak in Pa a sunloih si. Kan nun ih a goal, a hmuitin bikmi ding khal hi ziang ha ti si len Pathian sunloih ding hi si. Rah tampi nan rahnak ah hin ka Pa sunloih in a um, cuticun ka dungthluntu nan si ding. Rah tampi nan rahnak ah hin a run ti. Rah hi a phunphun a um. Minung kan si le ve tein rah ṭha kan rah thei. Cu sin rah ṭha lo khal kan rah thei. Kanmah le kan thlennak ih kipah zumtu si cing sin rah ṭha a rah suahtu maw kan si maw? Kan umnak kan thlennak kipah rah ṭha lo a rah suahtu kan si ti kha tuizing khalah kanmah le kanmah kan zoh awk ding sehla. Hrekkhat cu pangpar vekin rah ṭha langsuak hrih lo, pangpar a hung par zik a kuh mung vekin rah ṭha rah suak ding ih sunglam ah nun ih timtuahnak neih rero mi khal kan um ding. Hrekkhat cu rah a rah lo rori. Rah a rah lo rori nun ahcun a piangthar pei maw? Lo le mah rori khal kei te hi ka piangthar pei maw? Mah le mah ringhlel aw, a si lo len nun khalah lungawinak um lo. A tlangpi thu in na nun ah lungawinak a mal tuk. Na nun ah lungawinak a um lo, mi piangthar ka si na ti si a si ahhin cun, cumi cu rah rah lo langfengnak pakhat khal a si. Curuangah hrekkhat cu rah an rah lo ih, rah an rah lo men lawng si loin rah ding khal in hiarnak an nei lo ih, duhnak khal an nei lo. Cucu poi zet si. Naute rong suak pek hnawi hal miah lo, hnawi duh miah lo vek kha si. Poi tukmi si. Cu kan nunnak ah rah suah ding ih hiarhalnak kan nei lo, a si loin rah suah duhnak kan neih lo timi hi sual tumpi a si. Cu kan nunnak ah, hiti men hin a ṭha men ko ti kan duh tawk a si le, Bawipa, rah suah rah thei dingah, rah ṭha rah suak dingah hiarhalnak duhnak in pe aw ti tla hi kan ti dingmi si. Thlarau ih khat ding khal in in bawm aw kan ti ding. Na thu hiarhal ding khal in in bawm aw kan ti ding. Na hnaṭuannak ah lungtak te ṭuan thei ding khal ah in bawm aw kan ti ding. Voi tampi ahcun harsatnak phunphun kan tonmi ruangah thil ṭha kan tuahmi maw, lamzin dik ih ke kan karmi tla hi nin um vek ah tla a can tla, a can caan a um. Kan phurnak tla a ziam, a ṭum suk caan tla um. Kan tharthawhter ringring a ṭul. Rah, rah ding ih a timtuah aw rero. Rah suak hrih lo nain an um. Rah lo rori an um, cule rah malte rah khal an um. Asinain hitawkah rah tampi nan rahnak ah hin Pa sunlawi in a um a ti tikah, rah tam zet kan nunnak ah thlarau lam rah a rah a si len, cutawkah cun kanmah ih sunlawinak si lo. In neitu kan kungpi Pa a si len Jesuh Khrih a sunglawi a si. Cumi cu kan nunnak taktak ih a hmuitinmi khal a si. Korin kuat khatnak bung 10 cang 31 khalah, curuangah nan ei ah siseh, nan in ah siseh, ziang thil nan tuahmi kipah Pathian sunlawinak hrangah tuah uh. Pathian sunlawinak hmuitin in Pathian sunlawinak hrangah tuah uh, a ti. Isaiah 43 cang 7nak khalah, ka hmin ih kawhmi pohpoh cu rak hruai aw. Ziangahtile ka sunlawinak hrangah anih cu ka semsuah, ka sersiam, ka tuah. Pathum. Anih cu ka semsuah. Semsuah timi hi a vong thuk cuang, um lo ih ta rori umter kha si. Cu lawng hman si lo in ka sersiam a run ti ve ti, cule ka tuah ti. Ruangah a pahnihnak ah kan nun ah Pathian sunlawinak hrang rah ṭha a suak a si le cumi in Bawipa a sunlawih ringring. Ṭongkam dang kan rel a si le Pathian a lungawiter ringring. Matthai bung 5 cang 16nak khalah kan Bawipa Jesuh in, "Nan eng cu mi hmaiah cuti vekin eng seh, cuticun nan thil ṭha tuahmi cu an hmu ding ih van ih um nan Pa an thangṭhat thei ding." Nan thil ṭha tuahmi cu an hmu ding ih rah tikah hin a phunphun in a um thei. Tuahnak ih rah suah tla a si thei. Pathian kan cawimawinak khal a si thei. Kan kut kan ke rawngbawlnak ih kan hman khal a si thei. Cule nun lam ih kanmah ih nunnak ih a langsuakmi thlarau rah pawl khal kha a si thei. Hleice in thlarau rah ṭhimnak ah bung 5 cang 22, 2, 23 Galatia kan zoh a si len. Himi pawl hi rah suah nun, thlarau ih rah kan nunnak ih hleice in Pathian in siseh, leilung tlunmi in siseh, hmuh an duhmi le a ṭulmi si. Thlarau ih rah cu pakhatnak ah duhdawtnak, cu ihsi in lungawinak. Ṭongkam dang kan rel a si len, rah suak nun ahcun hiti vek hi a um kan ti thei. Duhdawtnak, lungawinak, daihnak, mi zawi theinak, zaidamnak, ṭhatnak, rinnak, nunnemnak le suupawk theinak. Hi thlarau ih a rahmi phun kua pawl hi kan nunnak ah um ta sehla, ziangtluk a sunglawi ding aw ka ti. Asinain zumtu kan si ko nain voi hnih khat ahcun duhdawtnak kan nunnak ah lang loin ziang si a lang, huatnak ta a rah ṭheu si. Tufang ah kan nunnak teh duhdawtnak rah a lang maw? Maw huatnak, lungawinak, ziangkim ah Pathian ih zaangfahnak a si ti, lungawi Pathian ih thangṭhat ih kan hmur, kan kut, kan ka a ziangtinkim hmang rero ding lai ah phunciarnak, lungawi lonak, ziangvek karlak khalah e ti hnangam le daite Bawipa ih par ih ṭhum aw ding kan si lai ah ṭih le thlaphang, kan theihthiam lomi thil a rung thlen caan khalah e khai ti ih mi zawi theinak neihnak ding kan si lah thintawi hlehle tla hi um thei si. Cu ihsin zaidamnak, hi thlarau ih rah pawl hi zaidamnak, taksa dan khalah hin mi zaidam kiang um hin nuam. Thlarau lam thaw khal rak pehpar aw himi hi thlarau rah zaidamnak, ṭhatnak, anih hi mi ṭha a si. Pathian ruangah a ziaza hlun hmuahhmuah a thleng thluh, a va ṭha ve, a va dik ve. Poi zetmi cu kan dunglam in kut zung khih, ziangtlukin kan thiam, ziangtlukin kan thei, kan ṭha a si hmanah, anih cu a hrokhrawl, anih cu a phakar, anih cu a cuti kha ti a um hi cu a ṭha lem lo. Ṭhatnak, mi an lo iksik hrimhrim ruang ih an lo rel kha cu thuhran ah ret sehla, khami si loin mi hrimhrim kan nunnak ah ṭhatnak, rinnak, himi pawl kan zoh a si le culen a neta biknak ah suupawk theinak, a phunphun ah phuba lak duhnak maw, thinhengnak maw, cuvek caan ah hi thlarau ih rah pakua pawl kha khatlam ah kan rel a si le kan nun ih rah suah um dingmi si. Hrekkhat cun thlarau lam runsuahnak, mihlo va run lawng kha rah suak ah kan ruat. Kha khal a tel, kha lawng a si lo. Mihlo va runsuah khal a tel. Thil ṭha a phunphun kan tuah khal a tel. Asinain cuih a lenglam ih thil rawngbawlnak kan va tuah suah lawng si lo, kanmah ih nunnak par hrimhrim ih Pathian in kan ziaza, kan character in thleng ding kha si. Mi tampi kan focus mi cu a lenglam ih Pathian hrang ih va ṭuan tla kha si. A si, Pathian a focus mi sawn cu kanmah ih ziaza le kan nun in thleng hi si ringring. Ruangah duhdawtnak, lungawinak, daihnak, mi zawi theinak, zaidamnak, ṭhatnak, rinnak, nunnemnak le suupawk theinak pawl. Hi pawl hi Bawipa ka nunnak ah rahter aw, Thlarau Thianghlim ka nunnak ah rah suak aw, tiin Bawipa ih phuansuah awknak kanmah cio ah um a si ahhin cun, cuih kan nun sawn khan hmual a nei thlang ding si. Voi tampi ahcun kan nun khan hmual a nei nawn lo cu, ziangahtile hi rah suah kha Thlarau Thianghlim cangvaihnak kan nunnak a um lo ruangah a si. Johan bung 15 cang 8nak ah, Cutiin a ti, hitiin, cuticun ka dungthluntu nan si ding. Tu thlarau ih rah pawl kha kan nunnak ah a rung um tikah mahte rel mawi awk ciamco tla ṭul lem lo. Kan nunnak ah khan Pathian dungthluntu kan si kha a lang fiang ding a si. Ka peh hrih ding, cu lawng hman a si lo. Rahsuah nun cu ziangtlukin a thupi a poimawh ti si le midang hrang malsawmnak nun a si. A thupi tuk. Pathian hin midang hrang ih malsawmnak kan si ding hi in duhsak tuk lawmmam. A luangsuak lomi tidai cu a rim a sia, a thiang lo. Cuvekin kan nunnak khalah kan thiamnak, kan theihnak le kan nun ih Pathian ih cangvaihnak ziang hmuahhmuah tla hi kanmah ah hin a tawp thluh a si ahhin cun, cumi kha Pathian tumtahmi si lo. Kan thiamnak, kan theihnak ziangkim khal hi Pathian sunlawinak hrangah kan hmangsuak ih midang hrangah kan hmangsuak a si le, cumi cu Pathian duhmi si. Kan nun ah rahsuah cu vekin a langsuak a si le, midang hrang malsawmnak kan si. Peter kuat khatnak bung 3 cang 9nak ah, ṭhat lonak cu ṭhat lonak in lehrul hlah uh. Siatcamnak khal siatcamnak in lehrul hlah uh. Thluasuahnak thawn lehrul sawn uh. Ziangahtile Pathian in a lo kawh tikah thluasuah petu si dingah a lo ko a si. Himi pawl hi kan nunnak ah a thupitnak si. Ka feh peh ding. Amah lawngte cu zumtu kan si hnuah, Pathian ih minung kan si hnuah hin rahsuak thei loin in dawnkhamtu, in dipdaltu thil tampi a um ṭheu. Rahsuak ding kan si lai ah kan rahsuah ding zat kan rahsuah thei lonak thil tampi a um. Cumi kha kan nunnak in neitu, a so le hmuan neitu in sabit a thianfai bangtukin kan nunnak ah rah kan rah thei lo si le Pathian in in thianfai ṭheu. Himi hi thil nuam cu si lo. Cawimawinak lam hnakin training, nunsimnak lam a si. Asinain kan ṭulmi si himi hi. Na nunnak le ka nunnak ah atu fang ah hmuan vekin kan zoh a si len, hrekkhat cu Pathian in a hleuhmi, Pathian in a thenfai reromi, Pathian in sunglam nun in a sutmi maw, Pathian in lenglam nun in a phunphun in a sut reromi tla kan si ding. Hmuan neitu in cutiin thenfainak kha a tuah ṭheu. Ka ron siar ding hi tawkah kan ṭhumawknak kha Johan bung 15 cang 1 cang 3 ka ron siar ding. Kei hi sabit hri taktak ka si. Kei hi sabit hri taktak, sabit hri ngaingai ka si. A lem ka si lo, a ngaingai a taktak ka si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in amah tinak si. Ka Pa cu hmuan tuahtu a si. Hmuan tuahtu, hmuan neitu, lo le hmuan kilkhawitu a si. Keimah ihsin hngetek rah a rah lomi pohpoh cu a hlon ih, rah a rahmi hngetek pohpoh cu rah tam sinsin a rah theinak dingah hleuh a hleuh fai ṭheu. Hitawkah pahnih kan hmuhmi cu hngetek phun hnih kan hmu. Pakhat cu rah a rah lomi hnge le pakhat cu rah a rahmi hnge a si. Rah a rah lomi hnge le rah a rahmi hnge tiah pahnih kan hmu. Ka von siar peh ding. Tu ah a ti, nan hnenih thu ka simmi ruangah nan thianghlim a si. Kan thinlung tein thu suhnak um theimi cu khatawk ih rah a rah lomi a timi le rah a rahmi a timi kha ziang a si pei? Simdan phunphun a um ih amah lawngte cu thukhatte lawng ka ron la ding ih keimah ih himi hi ka pompi deuh bikmi a si. Hitawkah Bible in rah a rah lomi hnge cu a hlon a ti. Rah a rah lomi hnge cu a hlon. Himi fiang dingah hin Johan bung 14 kan zoh a si len, bung 13 kan von ti ta duah ding. Bung 13 kan zoh a si len, dungthluntu pawl an zaten khatawk an um lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih in a ke a khol ih Johan bung 13 cang 2 cang 3nak ah ziang kan hmu ti si le, Judah Iskariot kha phatsan dingin a sungah Satan a lut kan ti ke. Curuangah khatawkah nasa takin kan Bawipa Jesuh Khrih phatsan ding thawi pehpar aw in kan Bawipa Jesuh Khrih an ke an kholhnak ah nasa takin an bia. Cuih si in bung 14 kan rung thlen tikah Jesuh in thazaang a peknak le a hnemnak, keimah lawnglawng hi lamzin le thutak le nunnak ka si. Pa ih hnen thlen theinak lamzin umsun ka si, ti. Cule a cemnak lam kan zoh si le Thlarau Thianghlim pek an si ding thu kha ron rel i. Hinah 15 kan rung thlen tikah hin kan feng dingah ka duhmi cu dungthluntu 12 an si nawn lo. Hinah hin Judah Iskariot cu Jesuh zuar dingin a pawt zo. Hitawkah hin minung 11 lawng an si. Curuangah hitawk ih kan Bible in a ron simmi, keimah ihsin hngetek rah a rah lomi pohpoh cu a hlon ih a timi hin, keimah ih hihi a si thei bik ko ti ih ka von kaih hnget deuh bikmi cu Judah Iskariot a si lo len, himi a hlon timi hin a hmin in Jesuh Khrih taktak pehzomnak nei si lo, dungthluntu lo le Khristian vek ih salawtu, Khristian lakah a tel ve, a hmin ih Khristian sisi a si lo le khon kha, a hmin ih biaknak sung ih tel ve si, Jesuh Khrih thawi pehzom awknak taktak nei lo, mi piangthar lo Khristian pawlkom sung ih ummi kha a sawh tiin ka ruat. Cumi cu ziangah ka ti thei ti si len, Judah Iskariot thawn hitawk ih kan Bawipa Jesuh Khrih a simmi hi a rak pehpar awk thei ruangah a si. A ron ṭong pehnak ah, tu ah nan hnen ih thu ka lo simmi ruangah nan thianghlim a ti. Minung 11 a ummi pawl kha cu a ṭuh si nawn loin a sit an si thluan zate in. Curuangah nan thianghlim a timi pawl kha kan Bawipa Jesuh in dungthluntu 11 pawl a si. Ruangah hitawk ih a hlon a timi khan ziang ha ti si len, a thupi zet ih tuisun ah von sim ka duhmi cu Khristian pawlkomnak kawhhran maw pakhat khat ih kan umnak men hin rah suah rah thei dingin Pathian sungkua men ah in ret lo a si. Amah Jesuh Khrih thawi pehzom awknak, amah Jesuh Khrih neihnak taktak kan neih ṭul a si timi te kha kan thinlung ah um sehla ka duh ih, Bible ah cumi a vong feng theinak cu Johan cakuat, tui Bible thusuhnak kan phit lomi Johan cakuat bung 2 cang 19 ah khan hiti in, kawhhran sungah, pawlkom sungah um ve si, nunnak taktak ih Jesuh Khrih rak pehzom lotu pawl khan pawlkom an tlansan, Jesuh Khrih an tlansan, asilole khon kha an biaknak an dungtunsan ti kha a rung lang. Ka ron siar ding, annih cu kan hnen ihsin an feh suak. Johan thotho ih nganmi si, asinain kan mai mi an si lo kha. Kan hnen ihsin an feh suak a ti, an lakah cun um, asinain kan mai mi an si lo. Ziangahtile annih cu kan mai mi rak si hai sehla kan hnenah an um lamta ding. Kan hnenah an um lamta ding. Asinain an zate in kan mai mi an si lo ti langter an sinak dingah an feh suak zo a si. Curuangah Johan cakuat kan von zoh a si len, kawhhran ah pawlkom lakah a hmin in tel ve si, cangvai ve si, asinain Jesuh Khrih taktak pehzom awknak nei lo an um a si. Tuisun ni ah himi khal hi thungaithlak in kan ruah a ṭul a si. Hlon in ni khat khat ah cun an cang ding. Judah Iskariot khal a rak tel ve. Dungthluntu pawl riahnak lakah a riak ve. Jesuh ih thil tuahmi pawl khal a hmu ve. Jesuh ih pekmi thil tampi khal a ei a in ve. Asinain a netnak ah cun hlon in a um a si. A tel nawn lo, hitawk ah hin a rak tlan hlo zo. Curuangah kawhhran ah ziangti vekin kan tel ve si khal len, pumpak ih Jesuh Khrih thawn pehzom awknak kan nei lo a si ah hin cun, Pathian Fapa a run tikah cun zianghman sim rel theimi kan nei lo ding. Thuṭhennak hmaiah cun thiam lo kan co thotho ding. Kumkhua hremhmun kan hmabak thotho ding si timi te kha a von sim ta ka duh. Culen a von sim pehmi cu hitawkah rundamnak thu thawi pehpar on a si len, Jesuh Khrih a nei zotu pawl, mi piangthar, Jesuh Khrih thawi a pehzom zomi pawl te an rundamnak a hlo thei pei maw timi a malte ka von kai kawh ding ih, amah Johan thotho in Johan bung 10 cang 28, 29 ah a rundamnak a hngehzia thu kha hitin a run rel ih, an hnenah a ti, kumkhua nunnak ka pe, cuticun an hloral dah lo ding. Kumkhua nunnak a ti. Zohman in ka kut ih ta in long thei fawn lo ding. Ka kut a ti tikah kan Bawipa Jesuh Khrih in amah a tinak si. Anmah i petu ka Pa cu a ti, ziangkim hnakin a nasa sawn ih, zohman in ka Pa ih kut ih ta cu an long thei lo ding. Ruangah hngetek, hngetkek ngaingai, hngetkek lem a si lomi Khrih thawi pehzom awknak neitu pawl cu an hnget ih an rundamnak a hlo thei lo ih rah ṭha an rah sinsin theinak dingah cumi pawl kha Pathian in an nun a balh caan ah, a cak lo caan ah, an tluk, an rilh, an bah caan ah a hleuh, a thianfai a si. Cumi te kha danglamnak a si. Hebru bung 12 cang 6nak ah nunsimnak thawi pehpar aw in hitin Baibal ah kan hmu ih, ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi cu nun a sim ih fapa ih a cosanmi kip in a vua. Himi thawi pehpar aw in hmuan neitu in a phunphun grape kan von ti ke, a ṭhansohnak ding hrangah a phun siseh, cu ihsi in tidai thawi a cawm siseh, a kilkhawi pawl hleiah a thupi zetmi cu a khai grape ah khan kha a rah thei lonak dingah grape kha ṭhimnak ah grape hmuan kan feh dah ko ding ka zum ih, grape kung khi a rit zet cu, grape kung khi a rit zet ih hmuan neitu in a rah theinak dingah ziangtin a tuah ti si le, a tlumi pawl kha, lei ah a ummi pawl kha, lei kha ti a um ringring a si le, a phunphun pangang maw, ei sia theitu pawl, khami pawl in an dip ih a rah thei lo. A rah theinak dingah a tlumi pawl kha ziangtin a tuah, hmuan neitu in kha a kung pawl kha hitin a von khai ih, cule a rah theinak dingah a zarnak ding a tuah. Zoh rero awla, keimah cun grape hmuan cu ka nei lo nain ka hmuh van cin ah grape hmuan neitu pawl in a zamnak ti denden an tuah ih, a grape kung pawl kha lei ah hitin an ret si le, lei a daimi pawl kha an rah thei lo. A tlun ih a um a si le khan rah an suah. Cu vekin kan nunnak ah tluknak, rilhnak, bahnak a um le Pathian hin nam cu ṭhimnak ah grape hmuan neitu in a thenfainak ah maw, pakhatkhat a sahnak hrangah maw, a hleuhnak ah maw a hman vekin kan nunnak ah harsatnak maw, nunsimnak maw, vuakvelhnak maw, zirhnak maw hi Pathian in rah suah ding ko kan si nain rah suah riai loin kan um keel ah kan um ringring a si le kan nunnak ah thlengter ṭheu. Cumi cu hmuan neitu in rah a rah suah theinak ding ih tidai a toih lawng si loin, tidai ṭha, rawl ṭha ih a pek lawng si loin kha a dipdaltu pawl kha a thianfai a hleuh ṭheu. Na nunnak le ka nunnak khalah cuvekin Pathian in thenfai hna a ṭuan caan a um ti hi kan theih ṭul si. Cuvek ih kan nunnak ah Pathian in thenfai cingcing lo a si len, Pathian ih hman in duh caan ah, Pathian ih sor in duh caan ah sor theih loin, rah suah thei loin kan nunnak kha ṭawnṭai zetin a um ding. Curuangah Bawipa in a duhdawtmi cu nun a sim ih fa ih a cosanmi pawl cu a vua a si, a ti. A phunphun in a um. Harsatnak, damlonak, tluanlonak ruangah kan nunnak ah harsatnak pakhatkhat kan ton tik khalah, hihi pa ih nunsimnak a si thei pei maw? Hi ka pa ih in hleuhfainak a si thei pei maw? Hi ka pa in in thenfainak a si thei pei maw? Ti hi kan thinlung te kan pai ringring ding kha a ṭul. Mi tampi cu khati zawngin kan ruat duh dah lem lo. Cuti lam zawngin kan thinlung kan von ruat a si len, thlarau lamah rah kan rah theinak dingah, hitawk zawn hi, ai, ka rak daithlang tuk ngai sisi. E, khai a, ka rak pial hla tuk ngai sisi. Kan von ti theimi ha kan hmu ding ih, cutawkah Pathian kan nunnak ah a sunglawi ding. Ol cu ol lo. Hebru bung 12 cang 11nak ah tu ah a ti, ziangvek nunsimnak khal sim lai ahcun lungawi um in a lang lo. Ninghan thlak takin a lang sawn, asinain leh hnu ahcun cumi a sawizoimi pawl hrangah hnangam um zet dingfelnak rah a rah suak ṭheu a si, ti. Dingfelnak rah a rah suak ṭheu a si. Ziang ruangah mi tampi Pathian in in hleuh caan ah, in thianfai caan ah rah suah thei loin kan um ṭheu ti si len kan ngol pang ṭheu. Pathian kan hmu sual pang ṭheu. Kan tonmi harsatnak Pathian in kan nun in tuah ṭhatnak ding hrangih a hmanmi ihsin, Bawipa, ziangha ka nunnak ah na duh ding tiin kan zoh lo ih, kan harsatnak sawn ihsin Pathian kha kan zoh ih, curuangah Pathian kan hmu sual ṭheu. Mi tampi cu kan nun Pathian in hleuh caan ah hin ṭhangso dingah, hninghno dingah, rah suah rah thei ding ih Pathian in tuah caan ah Pathian kan ngol, kan dungtun, kan phunzai, kan tlokciar, mi kan rak relsia, mi kan rak ngaih lo, mi kan rak zuar, a phunphun kan um ṭheu tikah kan nunnak ah Pathian a hlawhtling thei lo si. Duhdawtmi unau, Pathian fa tak na si rori ah hin cun rah tam sin a rah theinak dingah a hleuh ṭheu a ti ho kho. Na nunnak le ka nunnak ah Pathian in rah dingin in duh ih zianghman kan rah suak thei lo si len, tluan lonak, sinpi lonak pakhat khat in a lo hleuh tengteng ding. Khami kha Pathian a lo duhdawt lo ruangah a si lo. Pathian in duhdawt lo ruangah a si, Pathian in ngaihsak lo, Pathian ka ngaihsak khal hi a hlawknak um lo, ti hlah, ngol hlah. Cuvekin pakhat khat na nun ah um a si len, Bawipa in hihi in hleuh a si hi, Bawipa ziangha in theihter na duh, ziangha in sim na duh, ziangha in zirh na duh tiin thlacamnak thawn in, Bible siarnak thawn Pathian hnenah kir lo lio. Cule Bawipa in thluasuahnak, malsawmnak na nunnak ih a lo awk tangtu pawl a lo phelhsak ding ih cutiin a hrangah rahsuah na rah thei ding si. Himi hi a thupi zetmi si. Hitin von sim peh ka duh ih, Bible sungah hin Pathian mi pawl khal hi kau sin, nasa sin, bawr sin ih an rah Bawipa in a hman theinak dingah hin Pathian in a rak hleuh ṭheu, training field ah a ret ṭheu si. Joseph tla hi kan thei ko. A thuanthu kan theihmi ihsin zoh rero sehla Joseph khi anih tla cu Pathian a ṭihzah lonak a um lem lo. A nauhak lai ihsin kan zoh a si len a pa lung a awiter zo. An unau dang hmuahhmuah hnakin a pa lung a awiter zo ih a pa hman in angki hleice a tuahsak. Cucing khin Pathian siannak ah Pathian in Prime Minister, Egypt Prime Minister dinhmun ih rah bawr tak a sunlawinak hrangah midang hrang khalah tlan theih dinhmun a retnak ding hrangah cun Pathian a hleuhnak ah a phunphun a u le pawl in an zuar. Thawnginn sungah a tla. Hnaṭuan ṭha zetin a ṭuan ko nain a pi ih a phunphun a thlemnak a tlansan ko nain Pathian siannak in cutin thawnginn sungah a va thleng. Thawnginn sung khalah mi a va bawm. Asinain a thil ṭha tuahmi cu hngilhsak in a um. Asinain a netnak ah Pathian ah hel loin cui Pathian ih a hleuhnak pawl cu Bawipa hlatphahnak ah hmang loin Pathian a naih, a naih, a naih ih a netnak ah cun Pathian in bawr zet ih rah suak thei dingah a tumtahnak hmun ah thlen thotho si. Cun kan nunnak ah Pathian in in hleuh caan a um a si. Tufang ah hin kan nunnak ah kan daithlang tuk maw, Bible kan siar lo tuk maw, thla kan cam lo tuk maw, zumtu sin a cing sin Pathian lam hrimhrim kan ruat lo si le phang hlah, duhdawtmi unau, duhdawttu Pathian in fatak na si ih fatak ih a lo ruat a si ah hin cun a lo hleuh ding si. A lo thianfai ding a si. Cumi cu a tumtahmi cu rah ṭha, rah bawr, na rah ka rah theinak ding a si. Ruah Pathian mi pawl in kan thlacamnak ding cu Bawipa, a fuh lomi ka nunnak tlunah in hleuh aw. Bawipa, in zirh aw kan ti ngam ding si. Mi tampi cu kan ti ngam lo ho ko himi zawn ah. Bawipa, in thluasuah aw, in khaisang aw, in malsawm aw ti cu nuam zet nain i rem aw, i vawh aw, i zirh aw, i kekkhuaiter aw ti hi kan ngam ṭheu lo. Cumi cu Bawipa hnenah kan thlacamnak ding sawn a si. Cule kan nunnak le na nunnak ah rahsuah a um lo a si len, rahsuahnak na nei lo a si len, na nun lungawinak na nei thei lo ding. Tufangah na nun na von tah aw ding ih bawr zet ih na rahsuahmi kha number 1 ihsin number 10 kha si ta sehla, number 1 kha bawr zet ih na rahsuahmi kha sehla, number 10 kha cu rah lo si ta sehla, number 1 ihsin 10nak karlak khuitawk hrawngah na um ding. Cumi ah na nunnak ah lungawinak a um maw? Na nunnak ah lungawinak a um lo, vuivainak hlir in na khat maw, thinhengnak hlir in na khat maw a si ahhin cun na nunnak ah rah a um lo tinak si. Bawipa, cumi na lungawi zawng ih ka rahsuah theinak dingah i hleuh aw, i thenfai aw kan ti ngam a ṭul si. Ka feh peh ding. Asilen rahsuah nun kan neih theinak dingah ziang kan tuah ding? Cumi cu tuihsun ah hin a thupi ngaingai. sim zo bangtukin sabit kung a um ih sabit a peh lotu pawl kha cu ziangtizawng khal in rah a theih lo. Curuangah piangthar lo in thlarau lamah rah a theih lo lawlaw, a lem ih cawn men lawng a si. Curuangah Pathian thawn pehzom awknak kha a um thei lo lawlaw. Pathian thawi pehzom awknak a um lomi kha cu ziangtizawng khal in thlarau lam rah kha rah theih lo. A lem lawng rah kha rah theih si. Asinain kan zoh a si len, sabit kung a um ih a hngetek pawl a kungpi thawi a pehzom awmi kha rah a rah theinak cu ziang ha ti si len, a nunnak siseh, a himnak siseh, rah tampi a rah suah theinak kha cuih hngetek kha a kungpi ih a pehzomnak kha si. Curuangah rah suah kan rah theinak dingah cun Pathian thu lam in thlarau lamah rah suah kan rah theinak dingah cun lamzin dang a um lo. Pathian thu sungah pehzom in Pathian thawi kan nun tlang peh kha ṭul si. Cumi lo in lamzin dang a um lo. Ziangahtile sabit kungpi in a hngetek pawl hmuahhmuah, a rong rahmi pawl hmuahhmuah kha supply a pe thluh si. A zate in vitamin hmuahhmuah supply a pe thluh si. Cumi cu thlarau lam dan ih kan kekarnak le rah suah kan suahnak ding khalah hin si. Minung lam ih kan zuamnak, minung lam ih kan thiamnak, minung lam ih kan thil ti theinak pawl cu minung le minung karlak ah cun ṭangkai tuk nain mi nun thlengnak, thlarau lam rah suah, Pathian cohlan tlak rah suah rah ding cun a theih lo cumi pawl kha. Ka degree, ka thiamnak pawl kha cumi pawl hmuahhmuah hnakin amah Pathian thawi kan pehzom awknak kan ti ding maw? Amah Pathian ih kan um ringringnak kha rah suahnak hrangih a thupi bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih in a zirhmi a si. Sahrek-keu ih Baibal ah khan cun keimah thawn pehzom aw in timi pehzom a hmang. Cule tuih Chin King James Version ah cun keimah ah um uh a ti. Thil bang aw cu si ko nain um timi kha ka von sim fiang ding. Hitiin kan fale pawl lenghmun pakhat khat ih kan suah zik tikah kha keimah fale dinhmun in ka von tahṭhim ding ih hmun pakhat khat ih ka feh zik tikah kha, Bawihte, a lengah nan rak suak lo pei, hinah rak um uh maw? Khuitawk hmanh nan feh lo ding, tiin thu ka cah ta ṭheu. Rei lo te inn hnuai ka vong feh duak maw, thil pakhat khat ka tuah zik khal len a leng ka suahsan duak ah khan ti khan ka tan ta men dah lo. Mi innsangka an king maw, pakhat khat si khal len nan theihmi si maw si lo, ṭha te nan zoh ta ding. Cu lo sangka nan on lo ding, thu ih ka cah ta ṭheu ih khui hmanah nan rak feh lo ding, inn ah nan um ding. Cumi kha si, Pathian ih um lo le Jesuh ih um timi cu a peh rori in ka pianthar tak ah ti kha si loin, Jesuh Khrih thu sungah Jesuh Khrih thaw in a nungmi pehzom awknak thuk zet ih neih peh vivo kha relnak si. Cumi tel lo hin rah hi kan rak rah thei lo. Curuangah na nunnak le ka nunnak ah Pathian ih hmuihmel le ziaza le sinak kha a hlo vivo ih a lang nawn lo si le kan theih lo sungah Pathian thu sungah kan rak um lo maw? Bawipa thawi kan pehzom awknak kha kan rak daithlang ti vek khi a rak si ṭheu. A rak si ṭheu. Curuangah hitawk ih ṭongkam keimah ah um uh a timi te hi a thupi zet. Johan bung 15 cang 4 le cang 6nak ah keimah ah um uhla kei khal nanmah ah ka um ding. Himi hi Mirang ah cun a ṭongfang ah abide timi a hmang ih cumi kha ka run sim fiang duh. Um uh von ti men kha cun, ziangtik tiang, ziangtik sung ti vek kha a vong fiang nawn lo. Mirang ih hitawk ih abide a hmanmi khi imperative a si, thupek a si. Cule present tense a si. Cumi na rel duhmi cu ziang ha ti si len rak um dah uh ti men kha si lo. Nitin a pehzom rori in Pathian thu sungah Pathian thawi pehzom aw in, Pathian thawn nungtlang in, Pathian zum cingin, Pathian thu thlun cingin, Pathian thupek nunpi in, Pathian rawngbawlnak ih tel in, Pathian cawimawi in, Pathian lam ngaihsak in nung peh vivo uh a timi kha rak si. A thupi zet himi kha, keimah ah um uhla kei khal nanmah ah ka um ding. Cumi ciah kha kan nunnak ah tu thlarau rah kan timi, thlarau thianghlim hnaṭuan timi, Pathian ih ummi rah ṭha pawl a rah theinak dingah cun kanmah rori kha kan thinlung in siseh, kan kan tuahnak in siseh, Pathian kan pehzom ding kha in simmi si. Hngetek cu sabit hri par ih a um lo ahcun amah tein rah a rah thei lo bangin a ti. Keimah ih nan um lo ahcun nannih khal nan rah thei lo ding. Kei cu sabit hri ka si, nannih cu a hnge nan si. Hnge men kan si. Kan hrampi, kan ziangkim kha Jesuh Khrih a si. Zokhal keimah ah a um ih amah ih ka um cilhmi pa cun rah tampi a suah ding. Ziangahtile keimah loin zianghman nan tuah thei lo. Ka siar peh hrih ding, mi pakhat cu keimah ih a um lo ahcun hnge bangin hlon a si ih a vuai. Curuangah Jesuh Khrih nei taktak lo, pehzom taktak lo cun rei kan daih cuang lo ding. Khristian kan sinak khal rei a daih lo ding. Cun mi in an khawm ih meisa sungah an paih ih an kangral ṭheu. Sabit a kungpi a um lomi kha cu ziang hrang hmanah a ṭha lo. An sar ih meisa ih tik ding men a si. Cu vekin kawhhran sung khalah thlarau lam hnaṭuannak ah Pathian kungpi thawn kan pehzom aw lo, kan piangthar lo a si ahhin cun ṭhahnem ve zetin kan ngai aw tla a si men ding nain a netnak ah cun ziang si? Hlon men dingmi, hremhmun thleng dingmi, hremhmun hmabak menmi kan si tinak si. Ruangah hitawk ih keimah ah um uh a timi hi thuhnih in a um thei. A pakhatnak ah cun a lem, a ngaingai a si lo ih Khrih thluntu a ti awtu pawl kha Jesuh Khrih zum dingin, Jesuh Khrih ah an zumnak langter ding ih sawmnak in kan hmang thei. A pahnihnak ah a ngaingai ih Jesuh Khrih a pehzomtu pawl khal cat loin pehzul in tlaitluan in Jesuh Khrih pumhlum ih pehzom awknak nei ding ih thazaang peknak a si. Minung hi thlarau khah ringring tla hi a rak theih lo. Cah ringring tla hi a rak theih lo. Kan daithlan pang ahcun. Cu tuisun ni ah hin rah ṭha rah suak thei ding hin ziangha kan ṭul ti si len thil danglam va tuah ciamco si lo. Kan ṭongkam, kan nundan va ti danglam ciamco a si lo. Kungpi a simi Jesuh Khrih ah thuk zet ih hram bun sal ding men kha si. Cumi cu ziangti vekin kan tuah ding ti si len a thupek thlunnak in si. Pathian thu kan nunnak ih cohlannak in si. Pathian thu hi a ṭha tuk lawmmam. Ziangti vekin a ṭha ti si len operation Pathian thu cun in tuah ringring. Kan nunnak ah Pathian thu hin hna a ṭuan tikah kap khat mei hin a ṭuan lo ih a kilkip ih vitamin in kan taksa a ṭul dan vek ih hna a ṭuan vekin Pathian thu hin a kilkip ih kan ṭulnak vekin hna a ṭuan si. Pathian ah um in a thupek kan thlun ih a thu sungah kan um peh a si len cahnak kan ṭul caan ah cahnak in pe. Ralṭhatnak kan ṭul caan ah ralṭhatnak in pe. Tlansan thei ding ih cahnak kan ṭul caan ah tlansan thei ding in pe. Pathian ih cahnak hmuahhmuah kha a thu hmangin kan nunnak ah Thlarau Thianghlim in a kuat suak si. A thupi zet cumi kha Hebrai bung 4 cang 12nak hi Pathian thu ih a man khun zia le a cuih Pathian thu, Pathian thu sung ih umnak in Pathian pehzomnak in kan nunnak kan hmang a si len a ṭhat zia a rung lang ih, ziangahtile Pathian thu cu a nungmi, huham a neimi, ziangvek ralnam kap hnih hriam hnak khal ih hriam sawn, nunnak le thlarau a mak tak si. Hlikhlok le thlik pehzom awknak tiang khal suntlangtu le thinlung ih ruahnak tumtahmi zate khal thei thluhtu a si, a ti. Ruangah a thupi zetmi cu ziang a si ti si len Pathian thu sung ih amah thawi kan pehzom awk tikah Pathian thu kan thlun, Pathian thu kan la lut tinak khal a si. Himi caan ah hin kan san hi busy san cio a si. Research pakhat ka rak tuah ih ka nunnak khal in tongtham ve nasa. Cui research an rak tuahmi, an canganmi ahcun Pathian hnaṭuantu pawl focus deuh in a si. Cabu tiang ih an suahmi a si. Cutawkah Pathian hnaṭuantu pawl Bible siarnak le a hleice in Pathian thawn pawl awknak thlacamnak khan von zoh tikah nikhat ih hiti ih a taktak rori kan ti ke, Pathian thawi pawlkom awknak rori ih minute 30 caan hmang thei timi hi minung malte an rak si. Bible siarnak ih nazi 1 caan hmang timi khal ih minung malte an rak si. A tlangpi thu in caan an hmanmi minung tam bik 80% hrawng ih an caan hmanmi kha 15 minutes hrawng a rak si. Cumi si tikah ka nunnak ka vun zoh ih, e khai a, hihi kan ralrin lo a si len kan nunnak ah himi dinhmun ah hin mah khal ih thlen a theih ding ual timi kha ka nunnak ah challenge na tak i tuah. Ruah tusun ah LCF dinhmun khal in von tahṭhim aw, von zoh sehla mah cio kha Pathian thawi kan pehzom awk timi cu a thu kan thlun le a thu sung ih kan um le amah thawi kan pawlkom awknak kha si. A hiti a bur ih kan cangvaihnak cu lenglam kan cangvaihnak ah von ngai in pumpak ih Pathian thawn quiet time tiin caan hleice kan hmanmi maw, thla kan cammi maw, Bible kan siarnak pawl hi von zoh ta sehla minute ziat hrawng kan hmang ṭheu. Ka ruat rero ih kan thinlung a thupi zet ding tiin ka ruat himi ah. Minute 5 hrawng maw tumtahnak nei lem lo ih thla na cam le cam ding na thei zik lo. Na sal na sal ding, na thlacam ding kha a hlo thluh ding. Pakhat pa thlacam a ze tuk lawmmam ih rawl ei zik zongah cam ringring kha a ning tuk lawmmam ih a buhfai bek in a lei. Cu hmanah cun a buhfai tlunah a kut a suang ih sau deuh khal von cam loin aw lal men a ti an ti. Thungai maw ka thei lo, an rel ka thei ṭheu. Ka von ruat ih thlacam timi tla khi nazi 1 ka cam ding. Nazi zoh in nazi khuai ka cam ding. Minute 40 ka cam ding tiin na thinlung in Pathian thawn hitawkah pehzom awknak thuk ka nei ding von ti awla tam tak thlacamnak na nunnak a um thei ding. Keimah ah ka sa naw ih a detail tuk cu si lo, a innsang tin sal hi LCF member zaten lo sal suak thluh ding hin home cell cu mite innsang kha mite innsang a pa a hnaṭuan ti sin. Cu man cu rang deuh nawn muang tuk lo, lo sal suak thluh ding hin minute 38 a ṭul. A detail zet ih lo camsak thluh ding cun nazi 1 lai ṭul tinak si. Keimah nunnak khalah, aw, ti Bible siar lam hi cu Pathian zangfahnak zarah keimah nunnak ah ziang ha i dawnkhamtu ti hi ka check aw ve nasa. Bible siar cu Pathian zangfahnak zarah ka rak ti dan keel a si. Nikhat bung 3 bung 4 ti vek hi cu voi hnih khat ti lo ah hin cun a piatnak lo. Na ka nunnak ah ziang ha in dawnkhamtu balance lo ih ka hmuhmi ka cu ka thlacamnak si. Tunai tawkfang ihsi hin Pathian keimah thawi pehpar ih ka dawr awknak thlacamnak si. Cule a dang cumi ihsin Pathian ka thlacamnak in pawlkom dan khal a dang. Curuangah minute 5, minute 10 te thla na cam le ka cam timi khi a ṭha ko, cam lonak cun a si nain voi tampi taktak cu kan nunnak le Pathian kan pawlkom awknak taktak kha a ciap man lo ka ti men. Dai kan von bual ih sahbon rawt man lo ih ti zul zo ih ti dai kan toih ciar awk vek hin ka ruat. Thuk zet ih Pathian thawn pawlkom awknak hi tawkah Pathian pehzom awknak ah hin Bible siar khal a ṭul ih bung 3, bung 4 tal maw tla kan siar ding ih cumi lawng si loin kan ṭul zet ih ka ruahmi cu thlacamnak rori si, thlacamnak khalah midang hrang ih thlacamnak a si rualrual in mai hrang ih thlacamnak rori si Pathian thawi karlak ah. In thianfai aw, in thleng aw, in vawh aw, in zirh aw, in hmuhter aw, in hrialter aw, tuahsuak thei ding in cakter aw. A thupi zetmi si khami kha. Cumi khi curuangah von sim ka duh deuhmi cu hitawkah rahsuah nun nei thei ding cun kungpi a simi kan pehzom a ṭul ih amah ih kan um ringring a ṭul ih cuih amah ih kan um ringringnak cu ziangtin maw ti si le Bible siarnak khal a si, thlacamnak khal in a si. Cule khon ziangvek kan tuah tik khalah Pathian ih thupek parah ṭhum aw in Pathian rinsannak parah kan tuahmi kha si. Cumi pawl hmuahhmuah kha a huap thei. Nain himi ah hin kan daithlan pang a si len, a si lo len, tuah loin kan um pang a si len, kan nunnak ah Pathian ih cangvaihnak rahsuah timi kha a um thei lo. Ruangah a thu zawng khal in kan rel a si len, a sun a zan in a ruat timi pawl hi kan zoh vivo a si len, Sam nambat 1nak cang 2 cang 3, a tikcu te ih rah, a hnah khal a vuai dah lo a timi pawl kan zoh a si len, ciah awk lam a tel ringring a si. Ruangah rahsuak rah ding hin, a si le rahsuah ṭha kanmai um ding hin a mal bik ah Pathian thaw hin caan rei deuh hlek hi nitin kan hman a ṭul, tiin ka ruat. Cumi tel lo hin, a khai, Bible ka siar ve sisi, ka khawm ve ṭheu sisi ti men a ngah lo. Hleicen tui kan dinhmun fangah phei tla hi cun a kilkip i Pathian in hman theinak dingah hin. Cuti von ti tikah a si le zing kan thawh ihsin zan tiang kha, khati khan kan um ringring ding, rawl kha kan suang lo ding i, kan kun len len ding i, thla kan cam ring ding, Bible kan siar ring a si cuang lo. Kan duh ahcun kan ti man a si. Nikhat nazi khuai thlacam, nazi 1 thlacam. Na caan pe aw. A danglam tengteng ding, na nun a danglam tengteng ding. Caan pe aw, na danglam lo a si le cu kan sui dui ding ka ngam lawlaw. Nazi 1, nazi khuai. Nazi 1 a si, nazi khuai nitin Bawipa, na hrang i rah ka rah theinak dingah keimah ah hna na ṭuan i ka sunglam ihsin na cangvaihnak a rah suah theinak ding ti aw. Na danglam tengteng ding. Nazi khuai duh tawk loin nazi 1 thlacamnak in caan hmang aw. Bible siarnak in. Kannih cu thlacammi i theih cu kan duh. Min thla a cam ti theih cun duh asinain kan nunnak i thleng awknak rah ṭha a um lonak hin khat lamah mi in theih kan duh ruah hin kan rak cam ngaingai lo tla a si men thei. Kan rak cam taktak lo tla a si men thei. Ruangah a practical a tak rori na nunnak le ka nunnak ah hin thlarau i rah cikua pawl siseh, Khrih mawinak huham thil ti theinak pawl a rah suah i kan nun in Pa a sunlawih theinak dingah hin cun kan caan pe rori in thuk zetin Pathian kan pehzomnak kha kan tharter ding ka lo sawm si. Cutiin kan tuah a si len ziang pawl kan hmu ding ti zur zawn ka ron tlan ding. Johan bung 15 cang 7nak ah kan zoh peh vivo si len cuti vekin Khrih ah kan um i kungpi kan pehzom a si len ziang pawl kan nunnak ah um ding. A pakhatnak ah keimah ah nan um i ka thupek pawl nanmah a um a si ahcun nan duhmi pawl nan hrangah tuahsak a si ding. Pakhatnak ah kan thlacamnak Pathian a sang ding. Pathian a thuk zetin pehzom awknak kan nei, na nei a si len na thlacamnak Pathian a lo theihsak ding. Cang 7nak vek rori cun keimah ah um uh a ti, ka thu khal nanmah um seh a ti. Cu lawnglawng ah si, thlacam men uh, thlacam pauhpauh tla ti lem lo hi tawk ah hin cun a ron hrik a si hi tawk ah hin. Pathian ah kan um i, Pathian thu ah kanmah ah um i, cu lawnglawng kan dilmi tinkim kha Pathian in kan thlacamnak in theihsak ding a ti. A ron hrik si. A pahnihnak ah mitui ka ron relmi kan nun in Pa a sunlawih ding i ruangah ziang maw Pathian lung kan awiter ding a si. Na nunnak le ka nunnak i Pathian lung awiter timi a thupi tuk. A pathumnak ah cun Pathian in in duhdawt zia kha kan nunnak in kan tep ding si. Pa i i duhdawt vekin kei khal in ka lo duhdawt ve. Ka duhdawtnak sungah um ringring uh. Na nunnak ah rinhlelhnak um rih lo hin Pathian i duhdawtmi fa ka si. Pathian hin i ngaihsak, Pathian hin i thei. Cu lungawi thusimnak ah tla kan theih ṭheu hi Pathian cu mi hmuahhmuah hrang khalah a ṭha a si nain ka hrangah a ṭha hlei ce kan von ti ṭheumi pawl khi. Mi hrekkhat cu zumtu ka si an ti ko nain, Pathian fa ka si an ti ko nain, Pathian in in duhdawt lo ti a si pei mu ti a ruattu tla an um so kho. Cu ruangah thuk zetin hi tawkah Pathian thawn pehzom awknak nan nei si le na nunnak ah khan Pathian a lo duhdawtnak kha rinhlelh rual loin na tep na khansa ding si. Cule hitawk hi Pathian pehzom kan timi, Pathian thu sung i um kan timi thawi a pehpar ringringmi cu a thupek thlun hi si. Ka thupek pawl nan thlun a si ahcun ka duhdawtnak sungah nan um a si. Ka Pa i thupek pawl ka thlun i a duhdawtnak sung i ka um bangin. Panganak ah nan lungawinak a kim theinak dingah Pathian thawi kan pehzom awknak hin leilung tlun dan i lennak sui le ngun pawl cu tiluai loin kan cophah kher lo men ding a si nain lungawinak nasa tak nan lungawinak a kim theinak dingah khawvel i a pek thei lomi lungawinak Pathian hnen ihsi a rami kha kan co ding si. A paruknak ah nanmah ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdaw ve uh. Midang duhdawt theinak a rung um si. Thinlung taktak i midang tuarnak va ṭawmpi theinak, midang va duhdawt theinak hi thuk zet i Jesuh Khrih thawi kan pehzom awknak le Pathian thu sung i kan umnak lawngah a um theimi a si. Cu lo cun maw, midang phirsit, midang phiarsawm, midang hek, midang do a ol zet zumtu si cing khal hin kan hmur, kan lei, kan kut ke kha Pathian hmanrua si loin Satan hmanrua vek i hman pang a olzet si. Ruangah thuk zet ih Pathian thawi pehzom awknak cumi kan von neih ih kan nunnak ih a vong rah suakmi cu midang duhdawt theinak si. In duhdawttu duhdawt theinak, in duhdawt lotu khal duhdawt theinak. Curuangah nangmah a lo duhdawttu le keimah in duhdawttu vial lawng kan duhdawt a si ahhin cun duhdawtnak nasa tak neitu kan si lamlam lo. Khami cu zutama, sitama, mi piangthar lo khan ti thei tluk si. Nangmah a lo huatu, a lo hektu, a lo zuarthlaitu rori khal na duhdawt theinak ciah kha Pathian thawi nan pehzom awknak nun, nangmah ih rahsuak nun cu a si. Cumi cu zum lotu pawl hna kan danglamnak ding khal a si. A pasarihnak ah, thu ka lo pekmi hmuahhmuah nan tuah a si ahcun ka rualpi nan si. Cui Pathian thu ih kan nun ih Pathian thawi kan pehzom awknak kan nun ih Pathian sunlawinak rahsuah a rahmi khan Pathian rualpi ah in tuah a si. Rualpi dinhmun ahcun ziang maw? Pathian ih thuthup kan thei vivo ding pante. Pathian ih pawlkomnak kan dong ding si. Mi pakhat ka rual, ka rual tin na ko rero ding nain ka rual a lo ti dah lo le a thinlung a lo ser dah lo si le nangmah lawng in na rual nain amah lo rual lo tinak si. Rualpi dinhmun ahcun ziang si? Kan nu le pa hnen ih kan sim lomi hman, mi hrekkhat hnen ih kan rel lomi hman kan share aw kan si maw si? Cuvek cu si. Kan tumtahmi siseh, kan hlawm aw si. Cuvek tikci in rahsuah kan rah theinak ding ih Jesuh Khrih sungah kan um ih a thupek kan thlun a si ahhin cun Pathian in a thu khal in theihter vivo ding ih Pathian thawi kan pawlkom awknak khal kha a thuk vivo ding a si. Cumi a tumtahmi pawl kha ziang si? Cang 17nak ah pakhat le pakhat nan duhdawt awk theinak dingah hi thu pawl hi ka lo pe a si. Cui Khrih sung ih pehzom awknak, Khrih thawi pehzom awknak, Khrih thawi nuntlang kan ti reromi kha ziang maw? Vanlam lawng si nawn loin a phei zawng in keh le vor ih kan ṭuanpi le kan minungpi pawl rori khal duhdawt theinak kan neih theinak hrangah a si. Ruah ka thu ka run khaikhawm ding tuisun ni ah atu fang kan bang aw lo zet ding thlarau lam dinhmun ah hrekkhat cu rah a rah suah lo lellel tla kan si men ding. Rah suah thupi a ruat lem lo tla kan si men ding. Asinain kan zate in Pathian hin rah ṭha rah suak dingah in ko thluh a si. Rah suah na suah lo ka suah lo hin sual tum zet ka tuah a si ti hi kan nunnak ah a pakhatnak kan theih ding ka duh. Rah suah thluh ding kan si. A pahnihnak ah kan nunnak ah rah suak thei lo in dawnkhamtu pawl hi Pathian in hleuh caan, in thenfai caan a um ding. Pathian in cuti vekin a lo hleuh, a lo thenfai caan ah Pathian ah ngol in vuivai in dungsip mei hram hlah. Bawipa ih lamah hoi awla, Pathian sut awla, Pathian buan awla, Bawipa in cumi a lo hleuh fai hnu ahcun a duhmi rah suah theinak nun kha a lo pe ding. Culen kanmai cahnak in, kanmai fimnak, kanmai thilti theinak in mi hlo run suahnak thu ah maw Pathian cohlan tlak rawngbawlnak zianghman kan tuah thei lo ruangah kan rah suah theinak um sun cu ziang maw? Thil dang a si lo. Amah Jesuh Khrih thuk zet ih kan pehzom le a thu sung ih kan nun zelnak kha si. Cui a thu sung ih kan nun tikah ziang maw? Kan thlacamnak khal a phi in pe. Kanmai cahnak kan tuah thei lomi Thlarau Thianghlim bomnak thaw in mi duhdawtnak, nun lungawinak, thinsaunak, tuar theinak pawl kha a um a si. Ruangah kan caan hleice in nidang ih kan rak neih ṭheumi hnakin special deuh tla in ret takhat in Pathian kan pehzomnak kha thukter sin uhsi. Cumi lawnglawng cu rah kan rah theinak a si. Bible siar, kei cu Bible siar lamah ka cak ko a titu in, nazi pakhat pahnih a siartu in thlacam lam teh ziang ha kan bang. Hrekkhat cu Bible siar ah kan ṭhahnem zet nain thlacam rih lo kan si len a dik lo. Hrekkhat cu thla hlir a cam ih Bible siar lo kan si tla le a dik cuang lo lala. Curuangah thlacamnak le Bible siarnak, nazi khuai, nazi khuai tal ti vek maw? A si lo le nazi pakhat tal ti vek maw? Tuisun ni ah hin rah kan rah theinak dingah kan hrampi a simi ah thuk zetin kan hram thlak sinsin uhsi. Amah kan rinsannak, amah kan duhdawtnak caan nei in, zing ihsin zan tiang kun len len uh, Bible siar ringring ka lo ti lo. Asinain thuk takin Bawipa kha cu vekin pawlkomnak nei cio uhsi. Cumi in na nunnak le ka nunnak ah kanmah ih a um lomi, kanmah ih kan tuah thei lomi a va mak ve. Khai duhdawtnak, Khai theihthiamnak, khai nun, khai ngaidamnak, khai thinsaunak, thlarau rah pawl kha kan nunnak ah a rah suak ding ih, cumi in kan nun hmangin mi in Pathian an sunloih ding ih, kan nun khal midang hrangah thluasuah phurtu ah kan cang ding a si. Ti kha rah suah kan neih theinak dingah a tawhfung bik cu kanmah ah si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thuk zet kan pehzom awknak a si. Daithlang loin cumi cu tuihsun ah a thar in nun cilh cio uh si ti kha ka lo sawm duhmi si. Pathian in kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh.